ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetayo italawas ang napaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, apay kasta ti panagsanaay mo, Rachel? Ada ka di parikot mo? Parikot ko ni Jason. Jak amon noan niya ti aramida. Ha? Apay? Adda manan sa bali a babae na? Adtoy kita day tiladawan nga insend ni Bianca kanya. Nakita naman ni Jason ijay ili. Kadwa na day jay adayana. Ay, oo na yan day tanga ama ti anak mo. Talaga saan nan ama ikat ti kinababaero na. Dayta ti ugali ti may sa lalaki ang narigat nga ikatan. Mariribo ka na ka talaga. Jak amon ti panunutak. Napakawan ko lang arod idin. Ngam nagbabae manan. Ulit-ulitin na. Ti kasayaatan nga ramidem. Panawa mon. Awan magunod mo iti lalaki akaskan kwa na. Ha? Napyapay ti manginom. Tamabalin nga agbaliw. Ngam ti babaero. Saanen? Iso a panawa mon tapno awanan ti sakit ti ulom. Total, saan kayo matanag kalaysa? Kan maysa. Amok akabaalam apadakkelan jay anak mo asikalaan. Ay na, Fred, aya. Di ka man naglidliday akasta. Apay, masayangan ka aya itikas kini Jason na babaero. Ay na, panawa mo kung naktumat. Pampanunutik lang amin ti anak mi, friend. No awan la ti anak mi akit, idi pay la kumapinanawak. Ngam ipagpagapukla ang iti anak mi. Awen, mawatak di kayat mo asawen. Ngam si kamo ti nakakaasi itikas di nga aramiden na. An-anuam ti may nga ama, no irresponsabli met. Sakit lang ti ulo ti ipapain na kada kayo iti anak mo. Iso apara kanyak, kasayaatan nga aramidem, panawa mo. Husto, dagiti gagayam mo, anak ko. Nanang, Siyak nga inam, mariribo ka nakmet para ken ka. Ang may salaan ti maising-asing ko nga aramidam. Ikam iti pagnakmanday dya a Jason. Kinapod noon Jack kumakayat maisi na kayo. Hanggang kas makitak, si kamot ti ad-addaan nakakaasi iti aramidan na. nabambanog ako, nanang. Nabambanog ako ng mga awat iti ugali na. Kanayon latan na siyak tagat adjust para kan ko na. Day tangarod kat. Iso nga oray siyak nga inam. Masaksaktan iti kasta makit-kita akasasadyo. Isa dumngag ka kuma. Amok nga ay ayatampay laeng dayjay a Jason. Ang umuna kumapay nga ayatem kan ipateg mo tabagis. Ay namanang, di ka kadiagliliday akasta. Husto laang na nga inaramid mo. Api napanaw mo ni Manong Jason iti balayo. Wala din ko. Husto day diyang inaramid ko. Nagsakit para kanya. Ngam amok nga ininot kung tumatla ang aklon ti amin. Dayta di kanayon nga ibaga ni Nanang. Nga ayatan nga umuna ti bagi, sakbay ti amin. Iti kasta, saan ka unay amakarik na itiliday no bilang laeng? Wan nga ron. Nga manyangay nga ron. Ay ayatak ngamin ni Jason. Napudno ti panagayat kan pamatag ko kan kuana. Iso akas to'y matipan nakapasakit tirik na kita. Nga adda sa bali a babae itibiyag na. Di ka madanagan, Manang. Maka-move on kan tumat laeng. Saan a-deserve ni Manong Jason ti panagayat mo? Hindi ka man naglidliday akasta, Rachel? Masuruna ka man kitkita ken ka iti kasta alangam. Di mo kunain analiday ka, gapot awanan ti babaero nga ama ti anak mo. Diyak mailibak, friend.
Jak maliklikan ang panunutan ni Jason. Uray kas jay ang nagbabae. Maaklon kulat na ang nagbitot. Anya? Ay na, matumpakan san? Anya? Tsaka mo ti aramidakan ka. Friend, amok ti bagbagak. Anya nga mo ti bagbagam? Oy, pangasim man ha. Lipati mo na di alalaki. Kasta launay nga ruden asakit tinakam timpay nakin ka. Maklon mo pa'y laeng. Ay na, saan na panagayat dayta, friend? Ang mga no kinamaagan dayta. Diyak mo na niya klase ti panagpampanunot ti addakan ka. Naaramid na lang nga ruden amin kan ka dagiti sana rumbang. Nga mapakawan mo latta. Ay no! Ay! Di mo kumamit pagbalinan ang nakakaasi ti bagim kapulaan kan ayat. Ay! Ne, apay ngay asan asimrak ni Rachel ita, friend. Huwag nga rod, friend. Saan namat nga impakpaka mo kanya kasaan gaya masumrag ita? Api nga ta? Unay mo tunday di agayam ta. Saan man laan nag-text asaan gayam asumrak. Sigurado nga dalaang manin ije balayda. Agkulkulong lang ije seledda. Di na nata maaklon ti kaawan di babaero nga ama ti anak na. Iso akas jay. Ay, kasta unay ti panagayat na iti day alalaki. Ang, Anya nga rod. Tinasayaat. Mapantaman ket di sarungkaran inton bigat. una, mapantay ije balayda. Sarungkaran ta ti gayim ta. Pangaasim ka di anak ko. Mangan ka kumamot. Manun nga aldawa kasta ka. Nanang, Aging gat kaano akasta kalatan. Lipat mo day jay a Jason. Panunutom kumamot day tabagim. Kanti anak yo. Panunutom ti pagsayaatan yo. nanang, Di mo kunaan. Ano bilang tagkid daw iti pamakawan kat aklo manan. Ay nalabos daytan. Saanen a panagayat dayta anak ko. Di ka kumaagbalin a martir. ngam nanang, Manipod nagdan na kayo. Anaaddan kayo iti anak. Pasig asakit tinakam timpapay naken ka. Nalabos mat nga minti kinaanos mo, anak ko. Imparupan na paykan ka aluklukwan na kan. Ang mas daawak man, gaputa maaklon mo lata. nanang, Ay, agpanunot ka anaimbag, anak ko. Kas na ibag akon. Una nga ayatan kan ipatag tabagin. Maikawak pa ikid din ang makakita ken ka, manang. ha? Apay anak ko nam dayta. Una, gaputa kalpasan ti makatawan. Manipod pimanaw ni Manong Jason. Nagsupli man ti sigod ang ragsak mo. Sika talaga ading ko. Tilamad-madlaw. Ibagbagak lang ti pudno, manang. Maragsak anak mat, ang makakita ken ka. Ngamin, naragsak ka. Mabait laang. Anya ka di ti kahit asawan day ta aragsak mo. Naka-move on ka ka di? Wano, adan sa bali, nga ay ayatam. Anya? Uy, sika talaga. Damag ko ngamin nga gusto kanukan ka ni Manong Marvin. Ha? Ay namanang, amo konti may papaniti dayta. Awan mat dakas na, nagdaton kan ka ni Manong Marvin. Nasingpat mat, kan agbagay kayo adwa. Uy, nagmayat ti pa nag-isisam mo, kabayatan ti pa nag-cellphone mo, ha pare? Kasta talaga. Nang runa, no babae ti kacachat. Ha? Sino ngay mo ti kachat mo? Asino kumapay ngay? Ni Rachel. Rachel? Sino a Rachel? De anak ka din ni bakit mo na? Wen, pare. Ag gusto at talaga kan kuana. Idi pay laeng. Ngam, italaang anadanak iti turad ang makisarita kan kuana. Babaan iti messenger. Nasayat nga ron no kasta. Kat,
agchat-chat matlakan ka? Ay katuan na, siyak pa iti ko na, pare. Panagkunak nga rod, kat adanam namakan kwa na. Aya, Iso nga rod a plano ka, nga agpudno kan kwa na, pare. ay kat, ijay balayda ti pangibagam iti ayat mo. Saan adita messenger? Pasyaram ni Rachel, kat ipudnum kan kwa na ti ayat mo. Dona, anak ko. Adda ka di madmadlaw mo iti kabsat mo. Anyat kaya jo asawa, nanang. Madlaw ko ngamin akasla naragsak itan. Ay, nananang, saan kayo namas daaw no apay ang naragsak ni Manang? Ado nga min ti sutor na. Ay, syempre, naragsak. Ah, sutor. Asino nga iti sutor na? Ni Manong Marvin, nanang. Di kabsat ni Manang Ellen, ije ili. Anya. Iso asaan kayo na amas daaw? No apay ang naragsak ni Manang ko. Anya ti amuyo. Amanga no ni Marvin ti talaga apara kan kwa na. Apay, agdat-daton ka di kan ni Marvin, anak ko. Ha? Naibaga ngamin ni ading mo kanyak. Iso adamdamagag. Saan pa'y nanang? Ay, anak ko. Awan mo't dakas na no ibagam tipudno. Kan awan mo't dakas na no aggusto ka man kan kuana. Ni nanang man. Manumot ten atawan tinapalabas, manipod pimanaw ni Jason. Gapo, tadan sa bali a babae akadandan nana. Isungawan parikot, no makarik na kamot iti ayat iti sa bali a lalaki. Saan kayo mat anak kalaysa kan ni Jason? Kan sigon iti damag tayaw. Nagkalaysadan iti asawa na ita. Nanang. Amangan ngamin no panunutem asa anak nga umanugot no bilang laeng. Ay, adaken ka na itan anak ko. Hanggang na ti kanayon nga ipalpalagip ko kada kayo nga agkabsat. No agayat kayo, unaan nyo ti bagiyo, sakbay ti asino man dita. Uy, palaging nakangiti. Ha? Sino ngay mo iti mang papaisam kan ka, friend? Ay na, friend. Agbuy-buy akla ang iti reels. Iso tikat katawaan. Di na naman pagbalinan nga awan ti amona. Amok dagita na pa nag-isisam. Siguro, inaklon mo ni Marvin anyo. Ah? Ay na, nagasat ka, no bilang laing friend. Apay anak ko nam daytan. Uy na, gapata nagtaar. Ado dagiti babae nga gusto ken kuana. Iso aswerte ka. Gapata si kati nagustuhan na. Sika talaga. Tila ibagbagam. Oy, pudno ti bagbagak Rachel. Iso ano bilang ta ipudno na ti panagayat na ken ka. Akluno mo an. Tama nga nuag daton pa iti sa bali. Uy, naidumduma ti pormam ita, pare Marvin. Ay kat siyempre, pare. Talaga na idumduma. Gaputan na idumduma mat atao, ti makagapo. Anyan. Papanamaya ngamin. Mapan ka ka di agrelax, ijay ili. Awisan nak mata. Saan, pare? Mapanak ije ayanda Rachel. Sarong karak man. Uy, talaga rin muwaran ti kinaturid mo, pare. Un pare, kat ipudno kun at talaga, ti panagayat ko kan kuana. Rachel, jak amo, no kasanok nga ibagakan ka. Ha? Ay ayatan ka unay, Rachel. Idi pa'y lang nga nakarik na ak iti panagayat kan ka. Isunalaan, tama ba inak nga agdaton kan ka? Nakitak ngamin, nga adu dagiti babbarong agdatdaton kan ka. Marvin. Sapay la kumatadinak paayan. Napudno ti panagayat ko kan ka. Agyaman nak no kasta. No bilang mantaklunan nak. Ikari ka.
Asaan kan tupulos a pasakitan iti kaanuman. Ay ayatan kaunay. Saan lang asika, no di kat nang runa ti anak mo. Ibilang ko, kaspud nung anak ko. Sungbatan nga ta ni Rachel, ti panagayat ni Marvin. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti tuloy ti seryetay itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kastaunay alidayt impay ni Jason ken ni Rachel. Gapo iti dayta, nakuna dagiti gagayem ni Rachel, apanawan na laangan daytoy. Ngem kastaunay ti panagayat ni Rachel ken ni Jason. Ngem awan tinaramidan na. Manu atawan tinapalabas, sakbay an aklon ni Rachel ti amin. Iti sabali abangir, impudnumaten ni Marvin, ti panagayat na ken ni Rachel. Papagayam, denggen tituloy ti seryetay itaalawas an napaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay ayatan kaunay, Rachel. Idi pa'y lang ang nakariknaak iti panagayat kan ka. Isunalaan, tamabainak nga agdaton kan ka. Nakitak ngamin, kat adu dagiti babbarong agdatdaton kan ka. Marvin, Sapay la kumatadinak paayan. Pudno ti panagayat ko kan ka. agyamanak no kasta. No bilang mantaklunan na ka. Ikarik, asaan kan tupulos a pasakitan iti kaanuman. Ay ayatan kaunay. Saan lang asika? No di kat nang runa ti anak mo. Ibilang ko kaspud nung anak ko. Marvin, ay ayatan ka man. Ha? Kayat mo asawan? Datan? Wan, mariknak mo't ngamin ti kinapudnom. Iso nga awan ti makagapo, asaan ka nga ayatan? Oh, ay na, agyaman ak unay, Rachel. Agyaman ak. Nay, nagsapa ka mo't anagluto, anak ko. Wenanang, nasapaak anagriing, iso nasapaak mo't anakaluto. Itaman pa'y amasapsapa kang agririing, anak ko. Sigud mo't asaan ka akasta. Ninanang mo't, nasapaak laang gaputa kayat ko asyak ta agluto iti balunan ni Mika iti pagadanan. Ay, kasta ka day. Ay, kunaklakit din no inspired to'y anak ko. Ay, ninanang talaga, adda pa yun inspired nga muyo. Ay, katuan So nga, agpuno ka no agayan ayat kayon iti dayjay Marvin. Ha? Ay, wala nang. Inaklon ko ni Marvin. Agayan ayat kami. Ay, kasta ka day. Ay na, maragsakan para kada kayo adwa. Isumot lagayam amadlaw ko at talaga nga inspirado ka, anak ko. Ay, maragsakan para kanimanang mo, anak ko. Wan ananang. Uray siya kat maragsakan akmat para kan kuana. Ay, kamaudyanan na. Mamimpinsan mo't siguron ang malipatan na dayjay a Jason. Wan nanang. Sapay la ko matagtultuloy ti kinaragsak da adwa ka ni Marvin. Kansapay la ko tadi na aramiden iti kapsat mo. Tikas iti inaramid ide ni Jason. Uy, sabali talaga tiis mo. Sika, babae.
Wan nga rod, friend. Adan sakit di limlimod mo kada kami, ah. Anya ko mga iti ilimod ko kada kayo. Amangan mo't no, ganyan ayat kayon ka ni Marvin. Ngam di mo la ipakpakam mo kada kami. Anya? Awan mo ti dakes na no, ibagam kada kami ti pudno. Saan kami mat nagbalin alapad iti relasyon nyo no bilang laeng. Maragsakan kami kit ni Ala, ibagak man laangan. Wan, agayan ayat kaming kini Marvin. Aklo na matlagayam. Pinabayag mo pa'y laeng. Ay na, congrats, friend. At dan love life mo. Kalpasan ti manu atawan. I'm happy for you. Naimbag nga orasyon, Nana. Ay, kastamot kan ka, Barok. Saan ka di pa asim mangpot ni Rachel? Awan pa'y nga road. Adda siguro na panan na. Iso anarabyan. Kasta. Umunag ka Barok. Urayim latan ti anak ko, no adda na patig nga ibagam. Sige nga rod, Nana. Ket agyaman ak unay. Ha? Regalom daytoy para kada kami iti anak ko, Marvin. Wen, para kada kayo dayta. Ay na, agyaman ako nay. Awan anyaman na. Ket sapay la ko mata magustuhan nyo. Magustuhan mi talaga. Kinapudno na. Italaang ama kaawat kami iti regalo akastoy. Kat manipod pa'y kan ka. Kasta. Saan lang aday tati kabaalak nga itad kada kayo? Adupay. Sapay la ko ma. Tamaragsakan kayong agina. Itibasit abanag nga ititad ko. Ay na, gapulaing taaddan ka ayan-ayat mo. Busy ka kanayunan. Di mo pa ma-replyan ang dagiti message ko kan ka. Ha? Idirabi ipay lang message sa kan ka. Ngam di mo matbasaan. Nag-message ka gayam. Ay napasensya kan, friend. Ay napasensya kan talaga. Timot nga min message ni Marvin tikit kita. Ay, no di mo pa imbaga talaga asaan ko kita. Among friend, manipod agayan ayat kayon iti daydi a Marvin. Numaminsan, maliplipata mo nga adda kami agagayim mo. Ha? Aday ta ka manan. Aday ta ka man akunakon. No agayat ka, talaga malipata mo amin nga adda iti aglawlaw mo. Ay na, friend. Ay, Rachel, kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. No agayat ka, saan mo nga itid amin a panagayat mo? Ngamin, iti anyaman nga oras, mabalin nga agbaliw ti may sa tao. Ay, nasaya at matay bagam day takan kwa na, friend. Ay, wan. Imbaga ka talaga. Makamumatin no nasair tirik na iti imbaga. Idi pa lang nga pagpanunutot nga ibagaday takan kwa na. Gapo ta idi pa laang. Nadlaw kon akurang laang kat aramiden nan alubong na day a Marvin. Madanaga amangan nga mino masair. Makamu no masair, basta para kanyak. Imbagak laing dayjay, tapagsayaatan naman. Manipod agayan ayat dan iti dayjay a Marvin. Nalipatan ng ti aglawlaw na. Wan nga rod. Nakafocus latan iti kayan ayat na. Numaminsan, saan pa yan ang makapangpangan? Ha? Ano ti kahit mo sa wan? Ay na, no adadida pag kinaawatan, apektado ti amin na. Saan pa yan amangan? Nadlaw ko daytan, idi pa'y laeng. Aywan, pudnutan ako ng friend. No agapad apektadon ti amin na. Oh, apay anak ko lulimag ka, Marvin. Kwa. Adda lang amin pampanunutak. Ibagam no anyaman dayta. Adda ko maisingasing ko kan ka. Ha? Agdanatan. Anya? Ay ayatan tamat titunggal maysa. Saan ka di? Isu apang asim. Umanugot ka kuman. Marvin. Di kagdanag. Aramidag ti amin. Ad-adda pa yung agagatak. Tapno makaurnungak. Kat agkalay satan to. Awan mat parikot ka data adwa. Ay ayatan ka. Kat amok akasta ka mat kanya ka. Isu apang asim. Umanugot ka kuman. Ay, naklatak namin iti dayta ng bagam. Ngam lumabalin.
Ikan na kumapay iti sumagmamano nga aldaw. Tapno makapagpanunutak anaimbag para iti day na abanang. O sige, no day tati ko nama. Agpanunot ka pa'y nga ron na imbag. Katsapay la ko ma, taumanugot ka. Addaken ka dayta anak ko. Saan ka mo't mabalin a kontraan no anyaman ti desisyon mo? Nanang, Addakan iti husto nga edad. Iso nga ambom no anyat pagsayatam wenno pagdaksam. nanang, Ti maibagaklaken ka, panunutem anaimbag dagiti desisyon mo iti biyag. Kan baysa kanayon kumot nga ibagaken ka. Uray agayat ka. Kitaem nga umuna tabaghem. Saan mo ko mga ipaay amen iti tao nga ay ayatem. Ipateg mo pa'y nga umuna tabaghem. Anya, agdandan na kayo ni Tidaya Marvin, friend. one friend. Ay na, no yung pakamom siguro kada kami idipay laeng. Ang mga nusaan kami ngay manugot. Wan nga rod, friend. Wan no, inggagaram asaan nga impakaamo kada kami. Gaputa amom alapdan mi ti desisyon mo. Saan mo't akasta? Unay kayo umatan. Oy, Rachel. Uri agdandan na kayo ni Tidaya Marvin. Pangasim kumaa. Tasan mo nga aramidan ti kas iti inaramid mo idi kini Jason. Ha? Anyat kayat mo sa one friend. Tiko nak, saan mo ko mga ipay ti amin? Wano itad ti amin mo kenkwana? Ang mga no isuman laangan ti pagtayikan ti lubong mo. Wan nga rod. Anya? Ang mukon ti ugalim no may papanken ayat. Kurang langan aramidem a lubong mo ti tao nga ay ayatem. Nga uray awanen ti mabati para ken ka. Ah? Katpud no mati bagbagak asa na ya. Tapno amuam, ita apanawan. Man ti tao nga agtalina ed ti kinasaya at iti panunot na. Kaduan ket nalakagbaliw iti anyaman nga oras. Ibagbagak daytoy, gaputadyak kayat amasaktan ka iti husto no bilang laeng. Sapay la kumatam awatam ti kayat ko asawan. Oh, rabiin manang. Ngam imay kayo pa'y laang nga agina dito'y balay. Wan nga rod ading ko. Umay ko kumangamin ibati ni Rusken ka. Sika kumapay lang ti makamukan ko na ha. Umay kumatlaalaan inton madamdama. Ha? Apay, sa dino ti papanam? Mapanak biit ijay ili. Sukunak ni Marvin. Anya? Imawag ngamin itay. Kunak no adda pay lang ijay trabaho na nag-overtime. Ngam saan matgayam. Tadda ijay inuman anabarbarto. Anya? Ay, madanaganat ngamin ading ko. Ang mga nudi na kabailan ti agawid ngagmaymays na. Nang runakit na barta. Iso amapan ko laang sukunan. O sige, agan-anat ka. Idi na minsan nga aldaw, kastamanan. Napan namanan sinukon ni Marvin ijay ilay. Gapot kasta unay kano ti bartak na. Sa ita, kasjay manan. Wan nga rod nanang. Masyanak pa yan ka ni manang. Ay, day talagas asikaso itinabartok ti aramidan na. Ay, sigud mo't asan akas jay dayjay amarben. Apay ngay itan akas jay mo'tan. Jakman amo nanang. Mas dawak nga rod ka ni manang. Gaputan na anos latama pan mang suksukon ka ni manong Marvin iti inuman. Ay, mas daaw ka pa'y laeng aya. Amo mo'tan dayjay akapsat mo. Nalabas no iso ti agayat. Aramidan kan ipaay na amin. Makita na laan aragsak ti tao nga ay ayaten na. Awanan kay tibain, Marvin! Nay, apa tinong banak, Rachel. Anya ti problema. Salud-sudang pay laang no niya ti problema. Itay sumungsungadak. Nakitak no kasano ti kinasweet yu iti babae ka table mo. Anya? Nagturod ka matan. Imbagam kanyak nga umay kasukunan. Gaputa kasta unay abartak mo. Ngam ita, makitak pa iti kasta nga aramidam. Anya ka matan.
Rachel, gayam ko lang, Dayjay. Iso ni Darlene, waitress dito bar. Nya ka lagi din na yan. Anya, pangasin, agawid tan. Di mon urayan ajak malapdan ti pungtot ko. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko ditoy. Anya? Anya ti aramiden ni Rachel. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta ita alawas ana paulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklo ni Rachel ti panagayat ni Marvin. Kat naragsakan mati ina, kan kabsat na, kalpasan ti sumagmamano abulan. Insingasing ni Marvin, nga agdanadan kan ni Rachel. Kat imanugot mat na itoy. Saan ang nagbayag, kalaat ang nagbaliw ti ugal ni Marvin. Aging nga nakita ni Rachel, ti panagbabae na itoy. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ana paulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagturad kamatan, imbagam kanyak nga umay kasukunan, gaputakas ta unay abartak nga. Ngamita, makitak pa'y tikas tangar aramidan, anya kamatan. Rachel, gayam ko lang, Dayjay. Iso ni Darlene, waitress dito'y bar. Anya ka laging din na ya. Anya, pangasim, agawitan. Di mon urayan ajak malapdan ti pungtot ko. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko ditoy. Anya? Awanan kay ti bain. Ibagam agayim mo lang ang Dayjay. Nagmayat ti panagin inarakop yu itay. Ha, sa anak abulsak. Nakitak, Marvin! Nakitak! Unay ka matan. Mangibabain ka. Nagtigsa dahil ang iwat mo. Makitkita mat nga ado ti tao dito bar. Awan bibiyang ko! Uray mangagda! Sikat awanan bain! Makapaawan ganas ti kastoy. Huh? Uray kasano ti bartak ko. Malagip ko pa'y lang ti naramid mo kanyak ije bar. Anya ka matan. Ipadlaw mo lang mata ng awan respeto may ti tao. Anya. Anya langan ti ibaga dagiti makamam mo kanyak. Kaadwan ti tao, kas jay kid din ti aramidam. Am mo dak ijay. Gaputa ijay ti kanayon mi apagiinuman kadagiti gagayam ko. Sigurado. Intun sumaruno ang mapanak ijay. Kantyawan dak to. Marvin. Ibagadan to, akas jay gayam ti girlfriend mo. Iskandalosa, kunada. Pasensya ka kuman. Nabigla akla ang idirabi igapoy tinakita. Saan nga umdas day tarason? Promise, saanan ang maulit pa'y dayjing inaramid ko. Siguradum laeng. Maminsan pa yung aramidam day jay. Makaraman ka kanyak. Nagsakit at talaga tinakam ko, nana. No apay anaaramid na ti kasi kanyak. Ay, kita ang maanak ko. Ang mga dikit di mat nipilpilitam lang manen ti bagim nga awatan ti kasjay nga aramidan na. Nana, Ay, kita saan mo kumamot a pagbalinan ti bagim anaka kaasay gapula ang kankwana. siyak nga ruden ti agpakpakumbabakan kwa na, nanang. Ay, unay matan. Iso tinakaaramid iti saan anasayaan. Ngam siyak pa'y tinagkidaw kan kwa na iti pasensya. Tapno lang saan kaming agapa. Ay, unay daytan. Nukastamat lang akanayon. Ay, awanan maruwam jay tao. Nanang ay ayatak ni Marvin. Iso ajak kayat nga adati saan mi apag kinaawatan.
Iso ano kasapulan nga ibabak ti pride ko, aramida. Basta agtali na at tinasaya at alinlangan mi. Aniya. Unay kan pare. Naimbag man ta saan ang nakaungat ni Rachel, gapo iti inaramid mo. Nakaungat, idi adda kami palang jebar. Hanggang may dinausawan ha, mayatan. Anya? Isupay nga rod tinagkid daw iti pambakawan kanyak. Isu nga mo ka, akas taunay iti panagayat na kanyak. Di na kayat, ama po kawakan kwa na. Ngam nalabas mat dayta pare. Amang ano maumantukan ka, no kastamlat ta na kanayon. Ah, Ti kasayatan nga aramidem, likli kamon dayja a Darlene. Nagsingpet ni Rachel, ngam kastakit din ter aramidem. sige akid di mat pare. Ugaling pugi. Anyakid din na ya. Ngam sana nasayat dayta pare. Agdandan na kayon kini Rachel. Respetom kumamet. Pasig anasaya at ipakpakita kan iparpariknanakan ka. Ngam kastamot tante aramidem kan kuanang. Tinapatag pare. Naragsakak iti araramidag. Kan naragsakak iti biyag ko. Anya? Anya? Ay, una yung ti kasta panagayat, friend. Si kapay tinagkid daw iti pamakawan kan kuana. Kat iso lang nga rodan ti nakaramid iti saan anasayaat. One friend, imbabakon ti pride ko. Tapno lang saan kami nga agapa. Ay, ti ayat nga agpayso aya. Makapabagtit no maminsan. Ha? Ti ayat no maminsan, may sakripisyo ti ahamin. Hangam saan mo kumamat nga itulok nga umabot kayo iti kasta, friend. Anya tiga po na nga ibabam ti pride mo, nga oray suma ti nagbidot. Saan ahusto day dyan nga naramid mo? Marwam lang day dyan tao no kasta, friend. Panunutin na nga oray pa ulit-ulit ng aramidan day dyan abanag. Okay lang kan ka, tanapakumbaba ka. Which is very, very, very wrong. You know, you're tolerating his bad attitudes. Maawatan mo't siguro ti kayat asawan day ta. One friend, Ah. maawatan ka. Kat maawatan mo't gayam. Iso apang haasim. No bidot na, korektaram tapno agnakam. Ti may sa relasyon, saan nga aggrow ako nada, no kasta ti aramidem. Maawatam? Dayta talaga ti parikot ka ni Rachel, friend. Ay, huwag nga rod. Ay na, wadaak lang ijay bar, idi nakita na ni Marvin, ganti babae akain inarakop na. Ay na, marunaw tilubong da. Ha? Ay, sika talaga. Katwan mat, no siyak, saan nga umdas di tungpakin ungit laeng? Pagikarwag ita. Amo mo tan di friend ta, nakaanos unay. Kita man, ni Marvin tinagbidot, ngam isukit din ti dimawat iti pamakawan. Oh my gosh! Tsak man amoy ti dayja a babae. Kunaklakid din no saan nan nga aramidan kini Marvin tikas iti inaramid na kini Jason. Ngam isulat tamat. Napatpatagkan ko na ti tao nga ay ayatin na. Ngam ti bagina. Wan nga rod, iso nga iti udi na, kasta unay apan nakapasakit tirik nana, no awan mutla ang pagmamaayan ti amin. Ang mala, saan talata mauma amang palagip ken kuana. A self-love ti kang runaan. Unay matdaytan nga aramidem anak ko. Isu amar-marwaman ni Marvin ga pumatlaken ka. Nanang, Amom, itikas ka nga aramidem. Saanen amabutang jay tao nga garamid iti saan anasayaat. Wenno banag ang makadadael iti relasyon nyo. Gapo iti panangkon konsintem iti ugali na. nanang, Saan mo't adakas ti agpakumbaba, wenong mangibaba iti pride. Ngem saan kumamat nga uray kasta abanag. Uray agdadaat aluklukwen na ka, ibabamlat ti pride mo. Tapno lang saan kayo nga agapa. Saan ahusto na nga inaramid mo. pasensya kayo, nanang. Awan dakas na noong tam ni Marvin. Uray saan kayo pa'y anak kalaysa?
Saan nga umdas day ta arason? Tapno agaramid iti saan anasayaat. Sika tinakakaasi iti uday, no kastalatan akanayon. Itay ka kadi pa ya si Mangpat, Marvin. Juan, apay ka di. Kasta kadi. Itay ka pa yung gayam asim Mangpat. Ngam di ka man lang nagluto iti pangrabyan tayo. Amumot amabambanugak iti trabaho ka. Ti kayat mo, siyak pailaang ti agluto iti kantayo. Unay kan? Ibagbagak laang. Saan ka ko mga agumat Sa anak mo't nga gungungat. Nabambannog na tao. Ngam kastapay laang ti bagbagam. Alahos nun. Pasensya ka naman diti pa nang ibagak. Agi na nakalatan, ta siya kong tagluto. Ayaban kanto no makaluto akon. Nasaya at mat. Akong gayam. Ti kayat ko asidaan, katay adda sabaw na. Awan mo't ti mailuto ang mabalin asabawan. No awan, anya pay laang ti araramidem ngay, ingka gumatang Ngam rabi iuna yun. Anya matan? Maalaws to. Sige nga Ruth, mapanakon. Mabit lang. Oh, apay akasta ti langam, friend. Kasla nagunag ti pampanunutem. Parikot mo man ni Marvin. One friend. Jak amo no apay akas jay matan ti pakpakita na kanya. Ha? Saan mo tasigo da kas jay ti ugali na? Ay na, saan ka na mas daaw, friend? Amo matan iti may sa relasyon. Naragsak laang iti damo. Ngam no agbayag, di tan arumwar, ti saan arumbang arumwar. Ay, sabagay matkit di. Ngam amom, adamot laday takan ka, friend. Tubngaram kumamat kami ni Marvin no amom asaan anasayater aramiden na. Isumot kat anaturad nga agaramid iti saan anasayaat, gaputan na imulan iti panunot na, nga uray anyat aramiden na kat mapakawan mulat ta. Kuang amin, friend. Ay, jak man amoy ti bagit. Ay, ayatak ngamin unay ni Marvin. Iso siguro akas tuya. Saan a healthy ti may sa relasyon no kasta ka na yun, friend. Tandaan am dayta. Kasangsangpad mo lang ang anagapoy ti trabaho. Ngam nagpulas ka lang. Rumor ka manan. Papanam. Adda na patag-apapanan mi kadagiti kagayim ko. Anya. Mapan kami jelaon yun. Kan may sa kaduak da Jordan. Kasangay ngamin ti may sa katrabahuan mi. Isong agdajaming kami mata. Total, awan matrabaho inton bigat. Kasta, amangan numabalin na ngay tugot. Kwa saanan. Pasig alalaki ti kakaduag. Narigat mo't ano mapangka. Sika lang ti babae. Aglaba ka laangan iti muring tayo. Kan agdalos ka dito unong ti balay. O sige, agan-anad ka nga rod ijay papanay nyo Oh, bigbigat pa lang imay ka, friend. Si kapay kit din tinangriing kanya. Ay na, sa anak ko man nga umay. Ngam iti nagriingak, ay na, naklaat ako man iti nakita iti Facebook. Ha? Amo kasaan mo pa nakita? Gaputa kariring mulakit nga rod. Iso asya, kuan ti mangipakita ken ka. Anya day tayo. Mabit lang nga. Facebook. Antay ta. Kita ti post anakatag kini Marvin mo. Ha? Ti kunanakan ka. Pasig alalaki ti kadwa na anapan iti laon yon. Ulbod alalaki. Siguro, saan mo tin ama ko na a friend na laing day ta babae akadwa na di ta picture. No sa anak ngagbidot. Iso day tagay babae akadwa na idi nga uminom ijay bar. Ha? Wan, iso day ta. Malagip ko ti rupa na. Oh, kita ang man dagiti pictures da. Nag-sweet da, oh. San akasta ti friend laeng? Maaglaang ti mangibaga iti dayta. Ti awanan bain alalaki. Awanen, saan mo na makita iti Facebook? Gaputa indilitin day ang babae. Ay, malas dalaeng ta na screenshot ko.
Agsagana dayjay kanyak inton makawin. Ulbud talaga. Uy na, sapay la kumangarod ta ikam iti pagnakman na. Saan ket asika man iti agkid daw iti pamakawan kan kuana. Oh, nagapuan pare. Naggapuak man ni Jelaw yun, pare. Nagjajaming kami, kadagiti katrabahwak. Kasta ka di. Imbagam samot kini Rachel akadwanak. Isu nga imay itay bigat dito'y balay. Sinaludsod na no agkadwata. Ha? Ay na pare, kasta unay ti pungtot na sika. Nakita na ka no di post ni Darlene iti Facebook a nakatagkan ka. Anya? Adda post ni Darlene? Ay sos, napalalwam sakit di tinaginom iti rabi. Tadi mo pa'y amo a nagpost ni Darlene. Kat intag na pa'y ka. Sakit nakapablik. Adu ati nakakita. Anya? Ala, agawit kan pare. Ingkaakid daw iti pamakawan kini Rachel. Anya ti aramiden ni Marvin. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panangsuko ni Rachel ken ni Marvin iti may saabar. Nakita na daytoy nga adda kadwana asabali a babae. Nakapungtot nga rod ni Rachel, gapo iti daytaan nakita na. Ngam isumatlaan tinagkid daw iti pamakawan. Gapo ta ti kayat na, kat nasaya at latta, tilinanganda ken ni Marvin. Iti may sangal daw, nagpasyar da Marvin, akadwana dagiti gagayem na. Iti kaadada iti lugar ang nagpasyaran da, nagpost ni Darlene iti picture da. Kat dita, nakita ti gayem ni Rachel. Papagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Naggapuan pare. Naggapuak man jelaw nyon, pare. Nagjajaming kami, kadagiti katrabahuak. Kasta ya. Imbagam sa ka ni Rachel nga agkadwata. Isu ngay maitay bigat dito balay. Sinaludsod na no agkadwata. Ha? Ay na pare, kasta unay ti pungtot na. Nakita na kano di post ni Darlene iti Facebook. Nakatagken ka. Adda impos ni Darlene? Jesus! Napalalwam sa kati minom iti rabi. Tadi mo pa'y amo ang nagpost da. Intag na pa'y ka. Sakit nakapublic. Aduti nakakita. Anya? Ala, agawit kan. Ingkag pasensya ka ni Rachel. Nasaya at tanagawit kan, Marvin. Rachel, Agpudno ka man kanyak. Anya ka din dayto nga aramidam kanyak nga. anya ka din day tangay bagbagam. Sa anak nga agsao iti kastoy, noowan nakitak. Adtoy kitaom daytoy. Screenshots dagiti picture nga impos jay babae. Akadwam idi na minsan nga aldaw iti para. Iso daytoy jay babae akadwam iti para. Saan ka di? Ako nam kanyak agayem mo lang. Anya? Sa anak ama ag Marvin. Tapno sa anak ama kadlaw. Apay, makuna ka di agayem ti kastoy kaswit iti pictures. Sumungbat ka! Kwa? Oh, apay akasta ti reaksyon mo. Sumungbat ka! Jack, amo talaga kan ka, friend. Uray siya kagayam mo. Saan ka amaawatan no apay ng agan-anos kalatta iti den na dayjay a Marvin? Friend, Saan lang asyak ti mangibagbagaken ka? Apanawa mo dayjay a lalaki.
Ha? Friend, awan tinaranyag amasakbayam ken kuana. Friend, Ammom, ti tao a babaero, awan manamnamam itikas ken kuana. Naimbag pa ti mamartak tamabaling agbalbaliw. Ngem ti babaero, ay na awan lat ammukon. Saan kayo pa'y mata nagkalaysa? Tapno ikulong mo ti bagim iti tuok, gapu iti aramidan na. Ikam ti bagim iti waya-waya. Saan kang agbalin amaag, gapu laeng kan ayat. makauman ti kasta nga aramid mo, Marvin. Anya aya ti problemam kanyak. Apay akastamot ti ibagbagam. Anya, saludsudem pa'y atalaga no anya ti problema kan ka. Anya kumapay, no saan aday ta kinababaeram. Anya? Nasaysayat lang nga na pumanaw ka di ti balay. Mapankay ti ayan day Jederlin. Total, isumat ti ayan ti panawon mo. Ad-ado ti panawon nga ipapay mo kan kwa nang iti siya. Sana ya? Nagadumot nga imbagam. Nga mala, no day tati kunam, di pumanawak. Anya kuma? Anya? No ti pampanunutam, kat mabutengak a pumanaw, nagbidot ka. Nagadu a babae dita. Anya? Ado ti babae nga gusto kanyak. Isu adinak pagsasawan iti kasta. Maawatam! Anya? Pinanawanin da a Marvin ni Manang Rachel? Nanang? Wen, anak ko. Isumatin ako na ni Manang mo a Rachel kanyak. Nasayaat kit din kasta Husto lang nga pimanaw. Saan mo't anapod no ti panagayat na ka ni Manang Rachel? Sakit lang ti ulo ti impaay na iti kabsat ko. Ay, kastamot lang ti pampanunutak. Ang kasla masaksaktan lata ni Manang mo. Gapo iti panang panaw ni Marvin kankwana. Talaga masaktan, nanang. Gaputa ay ayatin na unay di tao. Asan mo't anapod no kankwana? Ay, day taaba nagtipagkapuyan ni Manang mo. No may papan iti sabali abanag, nalaing madjakabsat mo. Ang no maipapanan kan ni ayat, ay awanan. Wingarod, nanang. Nakunak dayta, gaputa pa nagkitak kan kuana, kat malipatan na mutan tibagina, gapula ang iti lalaki nga ay ayatan na. Friend, kunak man no okay kan iti panang panaw ni Marvin kan ka? Apay nga rod akas tatilangam. Siguro, isulat ta ti pampanunutom anya. Diyak mailibak, friend. Ni Marvin latta ti pampanunutan. Uray pinanawan na. Saan latta nagbaliw ti panagayat ko kankwana. Anya? Naamiris ko. Ajak gayang kabailan numapukaw ko ni Marvin itibiyag ko. Ipatay ko lakit di. Ay na, friend. Panagkunak, saanen nga ayat day tamarikrik nam para kenkwana. No dikat, kinamaag. Unay kamatan, friend. Unay matdait na pa nagsasaom kanya akon. Imbes nga i-comfort na. Ngam saan mat, takas nakit din tibagbagan. Ay, ikom-comfort ka, friend. Ngam natangkan ngamin ti ulom. Ay, jak amo na anyat impakan kang kadayja lalaki. Tauray saksaktan na ka. Ibagampay laang nga ay ayatom. Ay, maag ka talaga. Una yan ti kaanakak. Nalabos at talaga no iso ti agayat. Ay, naku namon, ading ko. Kasjay no agayat ti anak ko. Napudno. Saan alinuluko? Ay, wen nga raod. Iso akas taon ay ti pan nakapasakit na. Gapo takas jay ti aramidan dagiti lalaki nga inayat na. Wen nga rod. Ay uray siyak.
Masyanak mo't unay iti kaanakak. Nga mabusurak mo't iti day ang Marvin. Di naman la pinanuno ti pakasakitan tirik na ni Rachel. Awan Gaputad nga rod sa bali a babae na malaksid iti anak ko. Ay, oo na yan. Iso ahus tulaang tapimanaw. Ay, nasakit pa ilang tinakam ti anak ko aging gaita. Ang amok amaaklon nanto matlaang kalpasan ti sumagmamano abulan. Oh, ape akas ta tila nga manang Rachel. Kasla naunag ti pampanunutam. Pampanunutam pa ilang day a Marvin? Ay, manang, ag-move on kan. Pangaasim talipatam day a lalaki. Di mo kunaan nga aging gaita, kat ay ayatam pa ilaang. Day tatipod no ating ko. Oray kas jeti naramit kanyak ni Marvin. Saan lata nagbaliw ti panagayat kan pamatag ko kan kuan. Oo na yun. Diyak ka mo nung apaya kastoy tirik na para kan kuan. Oray anyat aramida. Diyak ka ba ilan alipatan akas iti ibagbagayo nga aramida. Oo na yan day ta panagayat. Iso husto ti ko na nagiti daduma. At isobra panagayat saan anasayaan. Ngamin nagbalin ka mo ten amaag. Gapulang iti day a Marvin. Panunutam ko mamot ti bagim Bagim ti rumbang nga ipatag mo. Self-love ako nada. Don. Amo manang Rachel. No ti bagim ti ipatag mo, rumagsak ka. Kan lumagan ti riknam. Laglagi pem anaragragsak ti biyag, no unaan ti bagi iti amin abana. Hello? Sino daytoy? Hello, Rachel. Siyak daytoy, ni Marvin. Marvin, kumusta kan? Nasayat at tamat. Siga, kumusta ka man tayong? Okay lang. Salud-sudag ko ma. Numabali na sa rongkarang kahit alawas. No, kailangan ka. Ngam no ibaga man saan, awan maramida. Umay kalata, Marvin. Welcome na welcome kalata dito'y balay. Ay na, agyaman ako, nay. Agyaman ka talaga. Awan anyaman na, basta sika. Sino dyan ang kung nga imawagan ka, Rachel? Ay, ikaw. Ni Marvin day jay, friend. Anya? Apay nga imawagan ka? Sinaludsod na laang, numabalin ka nung nga umay sumarungkar. Kat, anya nga'y tiinsongbat mo. Wan ko na saan mat ama iparit no bilang laang. Ay, Jack mo talaga kan ka, Rachel. Jack mo no anya pampanunutam. Friend. Ay, pangaasim man. Tadi ka agbalin amaag gapulang iti day a Marvin. Lipato mo day a lalaki. Ikam kumamot iti patag tabagim. Saan mo nga ipay amin iti tao at saan mo't anapudnukan ka? Iti kaano man, saan ka nga agbalin anaragsak no kastalaang nga unaan kan ipang pangrunam ti sabali a tao. Ay, tandaanam dito nga ibagak. Unaam nga ayatem ti bagim. Naawatam? Anya ti kunam anak ko. Umay ni Marvin ita alawas. Wala nang, iso nga min tinakuna na kanyak, edi na minsan nga imawag. Anya, ay anak ko, agpampanunot ka kaday. Nanang. Ay, panagkunak, maliplipata mo day a tao. Ngam no apay nga imanugot ka pailaang iti kayat na. Nanang, awan matdakas na no umay sumarungkar. Awan matdakas nga aramidan na no bilang. Anya. Uray kaskasano, adamot nagkaduan mikin ni Marvin, nanang. Iso asaan kay kumaakas na kankwana. Ay, anya nga rod ti kayat mo, anak ko.
Paboran milata nga uray saksaktan na ka. Kasta ka day. Nanang, Ay, makaammo ka man langan iti biyag mo. Di ka mo't dumngag iti amin nga ibagbagak. Agdadata lang arudan adi na kaay-ayaten. Ang ipilpilit mulata nga ay-ayaten na ka. Ay nakaanakan, saan ko mga agsakit tinakam mo iti inam? Awan ti rumbong apagsakitan tinakam mo iti imbaganakan ka. auntie, Panangisakit na dayjay kan ka. Iso akas dyan isawang na. Kan maisa, husto mo ti inam. ha? Ay, uray siya nga antim. Makitak mo't asaan anapod no dayjay a Marvin kan ka. No ti maysa a lalaki kat napod no ti panagayat na kan ka. Saan na amaarami dagiti banag nga ammo na apakasakitam. Auntie, Kaanakan, agpanunot ka kumaan na impag. Apay, kayat mo kadilat ti masaksaktan? auntie, Agpanunot ka ana imbag, kaanakan. Agyaman ako na Rachel. Gaputawil kamak dito'y balayo. awan anyaman na kunakmanan. Rachel, pakawanan na kumaa, kadag itinagbasulakan ka. Naamiris ko, nga amin nga naramid ko, kat saan husto. Nagbidutak itinagbalin na desisyon ko. Ti panangpanaw ko kan ka. Kat aklo na ka nagbasulak. Pinanunot ko ngamin, asan tamot ang nagkalaysa. Iso na aramid ko tikas jay. Nakamiris akon. Rachel, jak amo no mapakawan nakpay. Ngam ikare ka. No ibagam ang napakawan nakon. Kat mayat ka iti singasing kong agsinublianta. Ipanaknag ka kun kati na pudno a panagbalbaliw ko. Promise, Rachel. Anya nga ta ti isungbat ni Rachel. Papagayam, di uliwayan edenggen tituloy ti seryetay itaalawas ana pauluan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Rachel ni Marvin, maipapan iti pictures ana i-post iti Facebook. Ngam naglibak ni Marvin. Kanayon ma ti panangpalpalagip ni Lisa iti gayem na. Apanawan na laengan ni Marvin. Ngam kastaunay ti panagayat ni Rachel ken ni Marvin. Napunwan ni Rachel gapu iti panagbababae ni Marvin. Isuan na isawang na apumanaw laengan daytoy. Dagos mo't apimanaw ti lalaki para iti sabali a babae. Kastaunay ti liday ni Rachel. Ngam kalpasan ti sumagmamano a bulan, agsubsubli ni Marvin. Gaputan na kaamiris. Asaan anasaya tinagbalin a desisyon na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay itaalawas ana pauluan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Rachel, pakawanan na kuma kadag itinagpasulakan ka. Naamiris ko. Nga amin nga inararamid ko. Kat saan na husto. Nagbidutak itinagbalin a desisyon ko iti kalabas. Ti panangpanaw ko kan ka. Aklo na ka nagbasulak. Pinanunot ko ngamin. Asaan ta nagkalaysa. Isuan aramid ko tikas jay. Ngam nakaamiris akon. Jak amo no mapakawan nakpay. Ngam ikari ka. No ibagam napakawan nakon. Kat mayat ka iti singasing kong agsinublianta.
Ipanagnak ko kun ka. Tinapod mo pa nagbalbaliw ko. Promise. Sipod pa'y. Napakawan kan. Ay ayatan ka, Marvin. Amom dayta. Amumot no kasano ti panang ipatag ko kan ka. Ngam pasensya ka kuman. Anyat kayat mo asawan. Pasensya kan. Ngam saan akon nga umanugot iti kayat mo. Ay ayatan ka. Ngam di akon kayat ti makisinublan pa'y kan ka. Ay ayatan ka unay. Ngam saanan akas iti sigod ti panagtalak ko kan kay ka. Rachel. Inayat kan impatag kay tinapod no. Ngam naglablabas ka. Naamiris ko asaan asi ka ti lalaki amay kari iti panagayat ko. Oh, apay kasta ti lang ang mga imay dito'y balay. Nakaskas daaw. Itaman lang nga imay ka manan dito'y. Naggapuak di ayan da Rachel. Ha? Awanan. Urayan niya pa'y ti aramida ka. Panagkunak. Awanan tinamnama. Anya? Naamiris ko. Amin abidlot ko. Ngam ni Rachel. Panagkunak. Di na kun mapakawan. Amom ngamin. Amin na panagayat, anos kan asi ti may sa babae, at pagpatinggaan na. Saan nga agnanayon dayta? Panunutom mo't ngamin. Amin ang nagbasbasulam idi da kayo pay, ni Rachel lata ti agpakpakumbaba kada kayo adwa. Ngam nagpatinggamot tan adayta, gapumot laang iti aramid mo. Ang amala, nulakit din na pudno ti panagbalbali mo, di ipakitam kan ipariknam kan kuana, barang maayayumpay. Oh, apay akas tatilangam, Rachel. Nagunag ti pampanunutam Pampanunutak ngamin ni Marvin, friend. Panagkunak, lukluk-kwak laang ti bagik. Anyat kayat mo asawan. Pagbabawiyam, tinalpas, ibagam kan kuana? Kaslakastan Kinapudno na. Aging gaita. Ay ayatek pay laang ni Marvin. Saan nagbaliw ti panagayat ko kan kuana? Naibagak lang Ay dyan. na, Rachel. Husto laang dayjay nga inaramid mo. Di mo kunaan nga ibabawim. Lisa, No addaman na batbati a panagayat mo kan kuana, ipaay mulatan iti bagim. Lipat mo dayjay a lalaki. Awan tinasayat nga impay na kan ka idida kayo pay laang. Siguro, pinanawan dya babae anang isukatan na kan ka. Iso nga imay manan, tapno padasan na ka. Numaag ka pay laang para kan kuana. Ay, pasensya kan iti panagsasaok, ha? Ngam, dayta tipod no. Ay, ayatem kit di ti bagim. Ipatag mo. Dayta ti kang runaan. Ay namanang, gusto ka din dayta pa nagpampanunot mo. Ay, kas kala mariribukan iti kasta alangam. Amok ani Marvin ti makagapo no apay kasta ka. Gusto ko man. Nalpas nga roden ang naibagam kan kuana. Asaan nga iso ti lalaki ang maikari iti panagayat mo. Oh, di mo ko naan nga ibabawim. day nga ro ti parikot ko ating ko. Kas lalukluk-kwak laang ti bagik. Naibagak day takan ko na. Ngam kinapudno na. Ay ayatek pay laang nga aging gaita. Pangasim, lipata mon, manang. Inaramid na amin asaan arumbang aramiden na kan ka, idida kayo pay laang. Ay, iso adyak pa dyan, asaan nan tumanin nga ulitan no bilang laang. Ading ko. Ag-move on ka nga minon. Addan tulata maam-am mom asaan akas kan kwa na iti ugali na. Basta una nga ayatan kan ipatag tibagim. May gayam ni Marvin dito, idinaminsan nga aldaw manang.
Ay katwan, imay nagpakpakaasi iti ka anakam nga agsinublanda ka no. Anya, akat, imanugot ni Rachel. Ay saanan Ay nasaya at no kasta. Kung naklakit din yung nakisinubyan manen iti awanan bain a lalaki. Ay naimbag nga rod, ta nakapanuunutan di anak ko. Wan nga rod, amok akas tao na iti panagayat na iti day a lalaki. Gam naimbag lakit din Tas saan ang nakisinubyanan? Ay nakaamiris siguro Nasaya at no kasta. Nakasingsing po ti ka anak ka, tapno agayat iti babaero akas ken kuana. Di na idumdumat ti kinaragsak mo, no awan ti pampanunutom asakit ti ulo. Saan aya, friend? Maragsakan ang makakita kan ka akasta ti langam. Naragsak ka. Si kakit di man, tilamadmadlaw mo. Sigod mat anaragsakan. Uy, saan anya? Saan asigod akasta ti langam? Wenno, addan sa bali nga inspirasyon mo. Ay, amangan kit di mat, no ilimlimad mo manan, anak kisinublan ka iti dayjay a babaero. Ha? Ay, saan, friend? Diyak kayaten asublan ni Marvin. Kinapudno na, ininot kumatan ang maaklon ti amin. Asaan ada kami ti para iti tunggal maysa? Nasayaat mo, tanapanunot mo dayta. Husto ka iti kanayon mo nga ibaga kanya, Lisa. Self-love ti kang runaan. Katuan, saan mo amarik na tinapudno a kinaragsak noon una akanayon ti panagayat mo iti sabali a tao. Tandaanam dayta, Rachel. Nay, nakapulos kamot anak ko. Rumwar kayo kade iti apo? Wala nang. Domingo ita, saan ka di? Mapan kami makimisa. Ay na, ay maragsakan akman am akang iti na ita. Idi nga men, gapo iti sub